Mobilitéit, de Punkt Nummer 38 an deem 240 Säiten décke Koalitiounsaccord. Op siwe Säiten erkläert d'Regierung Bettel ii, wéi si an deenen nächste 5 Joer ee vun de gréissten Defie vun eisem Land besser an de Grëff kréie wëll, mat ënnert anerem de gratis ëffentlechen Transport. Eng Weltpremière, déi am éischten Trimester 2020 a boer Mënz soll ëmgesat ginn. Et steet eis ganz einfach gutt zu Gesiicht an et ass och en enormen Atout fir den Image a fir d'Attraktivitéit vu Lëtzebuerg. Den ëffentlechen Transport gratis, prioritär Nation Branding oder prioritär eng sozial respektiv eng Ëmweltmesure? An dann natierlech d'Fro vum Käschtepunkt, Wee soll dat bezuelen? D'Regierung Bettel ii huet eng Solutioun parat, nozeliesen am Koalitiounsaccord op der Säit 42. D'Kilometerpauschal erofsetzen, dat bedeit, datt deen, dee schaffe geet, méi Steiere bezuele muss. Domadder ass csv net d'accord, well eng ganz Rëtsch vu Leit hiren Auto brauchen, fir op hir Schaff ze kommen. Also mir fannen et wierklech net gutt, wann déi Kilometerpauschal benotzt gëtt, fir den ëffentlechen Transport dann zum Deel ze finanzéieren, well effektiv am ländleche Raum, besonnesch do wou d'Verbindunge mam Bus net esou gutt sinn, do sinn awer ganz vill Leit mam Auto ugewisen. An dowéinst mengen ech, ass dat keng gutt Mesure, wann een dat géif maachen. Mee dat ass net ganz kloer. Et huet eigentlech keen de gratis ëffentlechen Transport gefrot. Et huet sech och bis elo kee beschwéiert, datt den ëffentlechen Transport ze deier ass. Den ëffentlechen Transport gratis, eventuell awer nëmmen dann, wann d'Offer stëmmt. Do musse virop emol d'Infrastrukturen an d'Capacitéiten ausgebaut ginn. Iwwerfëllten Zich a Bussen mat Verspéidunge maachen den ëffentlechen Transport net unbedingt méi attraktiv. Pünktlechkeet, Zouverlässegkeet an eng professionell Betreiung vum Client muss d'Signature vum ëffentlechen Transport ginn. Mir als csv, mir hätte léiwer gehat, mir wäre weltwäit bekannt ginn, datt mer dat Land sinn, wou wierklech dee beschten ëffentlechen Transport ass, wou d'Zich pénktlech sinn, wou se sécher sinn, wou se propper sinn, wou fiabel ass, genuch Capacitéit hunn. An dann, wann dat alles klappt, dann hu mir och prinzipiell kee Problem, fir et gratis ze maachen. Mee nëmme elo mol gratis ze kommen an all déi aner Saache stëmmen net, dat geet eis net duer. Engersäits d'Clienten, anerersäits d'Operateure vum ëffentlechen Transport. Et ass jo gewosst, datt CFL mat 22 Millioune Passagéier pro Joer elo schonn u seng Limitte stéisst. D'Schinnennetz gëtt wuel ausgebaut, awer net vun haut op muer. Material a Manpower mussen opgestockt ginn. An dann de Busreseau, den interkommunalen Bussyndikat TICE, AVL an RGTR, déi e wichtege Bestanddeel vun der Mobilitéitskette sinn, stelle sech eng Rei Froen. Wéi eng Repercussiounen huet de gratis ëffentlechen Transport fir den interkommunale Bussyndikat TICE, AVL an déi Gemengen, déi an Eegeregie en ëffentlechen Transport organiséieren? Ass geplangt, de finanziellen Ausfall, bedéngt duerch manner Recetten, fir dës Gemengen ze kompenséieren? Wier et net ubruet, datt de Staat, respektiv de Ministère sech komplett ëm d'Organisatioun vum ëffentlechen Transport am ganze Land géif këmmeren? Ech mengen, d'Gemengen hunn et net onbedéngt gefrot, dat doten, mee si mussen dat awer elo vläicht matdroen. Also do stellen ech eng ganz Partie Froen, wou mer nach keng kloer Äntwerte kruen. Mir hätte léiwer gehat als csv, wär virdrun mat de Gemengen emol geschwat ginn, wär an de Raum gestallt ginn, vläicht ëffentlech gratis Transport ze man, mee et wär alles virdru mol gekläert ginn. Wéi ass et mam Volet Sécherheet? Wéi ass et mam gratis ëffentlechen Transport fir Leit mat ageschränkter Mobilitéit, respektiv Leit mat engem permanenten Handicap? A wéi ass et mat de Frontalieren, déi jo dann, wann den ëffentlechen Transport gratis gëtt, verstäerkt op den Auto zeréckgräifen, fir dann hannert der Grenz op den ëffentlechen Transport ëmzeswitchen? Dat ass eng ganz gutt Fro, wéi et elo geet mat de Grenzgänger, wéi dat da fir si wäert goen, ob si och Accorde wäerte maache vläicht mat deene Regiounen, fir dat déi dann och dat gratis, ob déi Abonnementer do kënnen och gratis unerkannt ginn oder net. Soss bleift effektiv do d'Suerg, dat der vläicht méi esouguer kéinte mam Auto hei op Lëtzebuerg kommen, op déi Park-and-Riden. An dat wär jo wierklech dann net de Sënn an Zweck vun där Mesure, esou wéi se vun der Regierung duergestallt gëtt. Deemno Froen iwwer Froen. De gréngen Transportminister François Bausch gesäit vu lauter Beem de Bësch net méi. Csv ass net kategoresch géint de gratis ëffentlechen Transport. Jo, mir soe jo, wat wierklech ausschlaggebend ass, ass net onbedéngt de Präis, mee d'Qualitéit, also och dann d'Offer an d'Capacitéit. An do hate mir och scho bei de Wahlen, a mir maachen dat och nach ëmmer elo, déi Propos, dat mer d'Stater Gare nach weider entlaaschten, well elo kënnt zwar e fënnefte, sechste Quai dobei, mee dat geet nach net duer. A mir hate gesot, mir missten do eng Alternativ ginn, de Leit aus dem Oste fir kënnen direkt mam Zuch ënnert de Kierchbierg ze kommen, bei déi nei Gare vum Pafendall an och déi Leit zum Beispill aus der Belsch, dat déi kënnen direkt op d'Cloche d'Or schaffe goen, fir op déi nei Gare Houwald ze kommen, also zwee Bypasse vun der Stater Gare nach ze maachen. Dat géif déi Gare nach zousätzlech entlaaschten, well den Zuch ass a bleift awer d'Haaptréckgrat vum ëffentlechen Transport. En eventuelle Jo fir de gratis ëffentlechen Transport nëmmen dann, wann de Package stëmmt. Effikassitéit an Zouverlässegkeet si méi wichteg wéi de Präis. An et däerf net zu Laaschte vun deene Leit goen, déi a punkto Aarbecht op en Auto ugewise sinn.